Awe, manera tur aña den luna di maart, Grupo Jeanne d'Arc y tur grupo di APG ta instala nan diferente categorianan di muchanan cu a pasa door di nan eisennan cu ta rekeri pa bira un bellísima, kabouter of padvinder of pionier. Pa mañan hunto nos ta lanta haci Aruba un miho Aruba. Si? So. Grupo Jean, Grupo Jeanne d'Arc a lanta na 1958 cu door di señora Tila Schwengel pa nos, nos querida Guido cu awe den feliz memoria. Na 1958 el a lanta e grupo aki cu hobennan, mucha muhernan, y cu awe nos tin un di nan cu tabata kabouter como lider grandi, Uhu Annelien Diaz Tromp ta e uhu di e grupo aki. Nos ta reuni tur djasabra di 2 or pa 3 or y mei cu muchanan entre 4 y 6 aña den Bellísima, 7 pa 9, 10 aña den kabouters y esunnan mas grandi den padvinders. Tambe nos tin muchanan cu tin 16, 17 aña como pioniers. Bo ta un survivor, bo tin un super fighting spirit, Ubi ta encanta hike cu bo, and I love, I love, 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 love your love for scouting. And I hope you know that there's always a space for you here. This is your home. Nos vision ta pa nos muchanan ta hende muhernan fuerte den comunidad, no unicamente den nan cas, pero tambe den comunidad di Aruba, pa asina haci un Aruba mas fuerte cu e añanan. Nos esaki ta un di nos preparacion di 18 di maart, nos ta cla p'e, y muchanan ta entusiasma pa asina por marcha dilanti nos mandatarionan, duna nan e saludos di tur aña. Nos ta hopi contento pa esey y nos ta pura pa dia 18 di maart.